Mayap a yabak pu, kapatad kang Kristo. Yabe tala pu kening misang ini deng makatuking kayadwanan, kapasalamatan da ri Emma Lydia Paras and family, Agnes Malyari, Remy Deyang and family, Rex Villanueva and family, Glenda Alquero Garcialung, Aliani Gay Antorno family, Amelita D. Ballecer, Doctor Conrado Ballecer, Kui and Pitang Narciso children, Five Sister Manansala family, Emma and Lydia Paras, Walter Stiger, Annabel Stiger, Rowena Marie Paras, Ronald and Jamie Ann Pino and family, Sherilyn Malit and family, Celine and Leon Watson, Jenny and Sherwin Malit and family, Mercedes Torres, Emmanuel Basco, Tanueco and Enriquez family, Nano and Endo and family, Gabriel Angeli V. Lopez, Ian Constantino, Perlita Lopez, Maninang and Anunciacion family, Basilio Tan and Pino family, Rowena Lacson and family, Elenita Sanguyo and family, Teresita Castro and family, Jocelyn Estacio, Raymundo family, Ronald Cruz, Lita Malyari, Rowena Lacson and family, Elenita Sanguyo and family, Teresita Castro and family, Jocelyn Estacio, Dave Sanggalang and family. Birthday, magrasyang kebaitan da pu ri Tristana Dennis Paras, Kaycelyn Garcia, Emelita Quizon Reyes, Rosana Capincot. 25th birthday na pung Shulamite Bungkay. Sariling kapagnasan da pu di Ramon and Merly Lim and family, Marvic T. de la Paz and family, Fernando Tuazon, Bernadette Enriquez and family, Cesar Castro and Ter Castro, Bernadette Enriquez, Yen Katakutan, Son Cuellar, Ronald Jamie Pino, Sandy Let Basilio, Alet and Arnold Dungca, Myla Cunanan and family, Mason Eden family, Vicky Aguilar and family, Lori Bulanadi, Lord and Dance Bulanadi, Corinne Isabel Pino, Ron Inigo, Jairus Singh, Richard and Chona Yumul and family, Gemma Yao, Regina Yao, Alexander Yao, Bernadette Yao Lim, Esmen and Connie Malig and family, Gosyang family, Oscar Manalili and family, Mr. and Mrs. Melvin Sumalio and family, Ding and Tess Buco and family, John Paul and Amy Buco, Martina Eileen de las Salas and family, Gerald Sibayan, Lovely Canlas and family, Sarah Lynn Pasion, Corazon Saldi and family, Carmel and Erlinda Vicente and family, Joseph and Wendy Garcia and family, Health Inspire Enterprises Incorporation, JBC Builders, Edsel Canlas, Camille Paula Sicat, Raven JV Derit, Joan Santos, Alicia D. Peña, Charity Brodog and family, Raymond Arcilia and family, Aurora Dungca and family, Milagros Johnson and family, Bobby Cortez and family, Roel Dizon and family, Mr. and Mrs. Reggie Dina Calara, Regina Calara, Rolane G. Arce, Samia Aina Camille, Samia family, Elsie T. John, Sunday Let Basilio, Ronald Jamie Pino, Corinne Isabel and Ron Inigo Pino, Roderick Gasper, John Carlo Del Mundo, Mario Langit, Vicky Dizon, Jairus Singh. Malagwang kapaldanan da pu di Macbeth Torno, Edith Mercado, Mary Ann Almeida, William P. Aguilar, Florentino Aison, Rosalinda Datu, Adelfa Angeles, Erwin Thompson, Emmanuel Bernardo, Alberto Wong, Alberto Wong Jr., Ricardo Salunga, Eleuteria Castro, Saturnina David, Perlita V. Lopez, Maria Nazareth V. Lopez, Joan Martin V. Lopez, Silverio Arcilia, Augusto Jr. Dizon, Marinel Ronquillo, Martha Sabarillo, Marvic Raymundo, Pearly Gordonez. Mapayapang paglalakbe da pu di Miro and Donna Ramiro, Lisa Sicat and family, Pablo and Carol Patarata, Bobby Cortez. Malagwang kapaldanan da pu di Baby Sodayo, Raul Bobet Ramoneda, Melvin Mercado, Jenlyn Villanueva, Imelda Escoto. Para pu kareng kaladua da ri Luella Castro, Lorde Jimenez, Gabriel Coronel, Bong Dungca, Eduardo Tanglao Rivera, Lisa Dizon, Fernando Muldong, Beatriz Muldong, Dominador Muldong, Ernesto Mudung, Carlito Garcia, Paulino Mudung, Demetria Mudung, Eduardo de Leon Ferrer, Juan Marimla Ferrer Benito, Gregorio Arceo, Anastasia Sakuma, Macrima Lacson, Rogelio Lacson Sr., Vicky Manalili, Jesus Ricafort, Ramon Ricafort Jr. and Sr., Purificacion Ricafort, Adeline Ricafort, Jose and Candelaria Jose, Josefina Ricafort, Monsignor Norberto Coronel, Constancia Escolastica, Jesus Rogelio, Ernesto Pedro, Engineer Jose Mangiliman, Romeo Caringal, Geraldo Mangiliman, Armando Mercado, Lucia Dean, Lucia David, Ageda Maximo, Pepe, Rosendo de las Alas, Ruel de las Alas, Gregoria Hernandez, Father Eric Santos, Arlene Buñag, Edwin de Ramas, Pedro de las Alas, Isabel de las Alas, Sunny Pinca, Justa de las Alas, Rufo Aguirre, Ricarda Aguirre, Rene Aguirre, Loretta Aguirre, Sister Susana Cueco, Cecil Tubiera, Dolores Calulu, Rosemary Sabado, Maria Teresa Lugay, Rolando Avendaño, Noel Aguirre, Vicente Ong, Anatalia Aguirre, Vital Aguirre, Luis Rodriguez, Enrico Avendaño, Amanda Sagubal, Marieta Avendaño, Vincent Buenavista, Luis and Pitang Narciso, Tito Saldi, Isidro Vicente, Justin Yutok Patrick, Jonas de Guzman, Alberto Pasion, Rosario Garcia, Alicia Garcia, Amando Garcia Sr., Gabriel Paras, Alejandro and Lucila Pimpin, Abel Tanueco, Diosdado, Clara, Edmond and Rebecca Tanueco, Remedios Cayeta, Jose Cayeta, Maria Victoria Cayeta, Nenita Bobier, Hernani Lopez, Mercedes Carrillo, Saturnino, Carmelino, Eusebia Alianigi, Maria B. Torno, Luis Torno, Robert Masangkay, Emilio Dungca, Antonio Dungca, Alfredo Aison, Amelia and Ignacio Giao, Ernesto and Aurea Punsalan, Brigido Cortez Sr., Elisa Cortez, Gabriel Coronel, Editha Punsalan, Susana Calem, Juliancia Mendoza, Hugo Mayra Martin, Enrico Garcia, Abelardo Samonte, Librada Samonte, Antonieta Chotuico, Lourdes Mendoza, Benig and Martin Caligagan, Apung Charing Rodriguez, Joe Lacson Sr., Ludi Lacson, Eugenio Suarez, Ruby Gomez, Esmeralda Suarez, Serapion Lasatin, Ana Bulena and Guillermo Lasatin, Nicasio Castro, Patricia Castro, Coleman Elwood Smith, Peter Lumboy, Mr. and Mrs. Tatang Tila Lumboy, Rosemary Herrera, Gonzalo, Joselina Sapon, Perry Gilbert, Julian, Adela, Agnes Avelino, Ilomenda, Rogenio Merantes, Edwin Patrolia, Nestor Anunciacion, Vicente, Maria, Pablo Tan, Ireneo and Juanita Basilio, Jesse Aguilar, Maria Myrna Factor, o ring sablang kaladuang mangailangan king pakalulu ning Ginu. Ing magmisa tamu pu i Reberendo Padre Elmer Magat. karangalan, kabundukan. Lukluk ko pu sa bulu. Bayu tamu umpisan ing kekatamung misa, adua mung bage, simple ing pakisabi ku kekayu ne pu. Mumuna, abayan yu ku. Abayan yu ku. Ing magmisa, aliwa mu ing pari. King tatamu, kasanting dang tangalan, ara, kayabe la ngan deni. Deta pung migprosesyon, kayabe kayu naman. Ding daratang king lagyu ning Ginu, aliwa mu ing pari. Anya, abayan yu ku, e yu paramdam kaku, aku ing diling magmisa. Nung makanita, migmisa na ku sana ketang kuartu ku. Ikat ku nya mu ing commentator. Abayan yu ku. Istung sinabi kung ing Ginu manatili ya kekayu, nanu ing pakibat yu? Mas masikan. O, e di itamu ngan, magmisa tamu. Kakadua, e ku patalan gamat. E ku patalan gamat, uling anyang tauli kung pepatalan Domingo, melagnat ku. Mesakit ku, mabilug a katawan, e na ku mekapagmisa. Minuli ku ketang kanakung malating bale, 14 days kung mig-self-quarantine. Domingo ne pu, adua pang Dominggung tutuki, e ku mekapagmisa, 14 days kung alang pera. No work, no pay kami pu. Nung e ka magmisa, nung e ka mag-bless, ala kang papa. Nya e ku patalan gamat. Nya pin pu nung sisiklod kayu, God bless, e ku patalan gamat. Kailangan clear ya pu ita. Uling ngeni ku pa magmisang Domingo keti king Apu, istung Biyernes magmisa ku keni e. Pero Domingo ngeni pa mu, o, talakad kayung pasibayu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. Kapatawaran, yan ing tema na ning selebrasyun tamu ngeni, 24th Sunday. Kapatawaran ing panyaus da ring pamamasa, inya yan pu ing gawan tamu. Manyawad tamung tawad king metung at metung at lalu na king Apung Ginu para karing kekatang kasalanan. Magkumpisal ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at mialiwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Ikang makalukluk king wanan ning Ibpa, tanggapan mu ing panalangin mi. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Uling ika ing pogo ding banal, ika ing pogo ning Ginu, ika ing pogo ding kakatas-katasan, Jesucristo. Kayabe ning Espiritu Banal, king ligaya ning Dios Ibpa. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O lubus malugud a Ibpa, mitmu kang ganaka at kapibabatan kekami. Karing palpikasala, mapaglunus ka, malugud at mapamakalulu. Patawaran mu ing sabla ming kasalanan, bustan mung ing kekang pamamatawad, pagdala na keng tula at kapanaligan, at iyungyung na keng mangalingwan at matulang mamatawad mu naman karing aliwa. Binalik mu ke king bie, sopan mu keng munye bie karing aliwa, kapamilatan ning kekeng pamamatawad, ban ditak mu man takman da ing kekang kayapan pauli mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru nang Sirach. Ing sisinup sa manglub at kamua kakung kasaman, makanyan man karing makasalanan, iti ing karelang penugalian. Ing taung mapagbenggansa, tanggapan na ing benggansa ning Ginung makibalu kareng kasalanan ning ninuman. Patawaran mu ing sugat a pasari na keka ning kapara mung tau, at potang manalangin ka, kanita mipatawaran ing kekang kasalanan. E na kamtan ning tatanam mua king kapara nang tau ing lunus ning Ginu, nung ing tau sisinup ya mua king kapara nang tau, makananu yang makapanyad kapatawaran karing keyang kasalanan? Tau ka mu pin, inya makatanam ka mua. Dapot kaninu ka manyad kapatawaran para karing kekang kasalanan? E mu kakalingwan king datang ing aldo a ika mate ka mu, at malaso ya ing kekang katawan. Inya ilako mu na ing mua, at mamintu ka kareng utus ning Ginu. E mu kakalingwan ding kautusan, at e ka paimua king kekang kaparang tau. Ganakan me ing tipan ning kakatas-katasan, at kalingwan mo ring kakulangan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. kaladua ku, mabilug kung pangatau, purian me lagyu nang banal. O kaladua ku, ing Ginu, keka yang purian. Sablang keya keka pepanabang, e mu sana kakalingwan. Ing Ginu maganaka ya, at mapatawad, mapagal yang buat, at mitmung lunus. Ing sabla kung kasalanan, keyang pepatawaran, at king sabla kung sakit, pakayapan na ku. King kamatayan, kakabus na ku, ing lugud na't lunus, pagkalub na kaku. Ing Ginu maganaka ya, at mapatawad, mapagal yang buat, at mitmung lunus. E ya tatanam mua kenu man, o mua mu sanang alang kapupusan. E na katamu papatulan, agpang king depat tang kasalanan. Ni ablasanan man, agpang karing kekatang dewakan at kamalian. Ing Ginu maganaka ya, at mapatawad, mapagal yang buat, at mitmung lunus. Nung makananu ya katas ing banua king yatu, makanyan kalawak ing lugud na karetang makitakut keya. Nung makananu yang marayu ing aslagan king albugan, makanyan la karayu keya ring kekatang kasalanan. Ing Ginu maganaka ya, at mapatawad, mapagal yang buat, at mitmung lunus. Ing Ginu maganaka ya, at mapatawad, mapagal yang buat, at mitmung lunus. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Kapatad, ala ninuman kekatamu a mabibie para king sarili na mu, at ala mu namang mamamate para king sarili na mu. Nung mabie ta man, mabibie tamu para king Ginu. Nung mate tamu, mate tamu para king Ginu. Inya mabie ta man o mete, king Ginu ta pa murin. Uling i Kristo mete ya at sinubling mebie, ba yang maging Ginu da ring mabie at ding mete. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad ta pu bang parangalan ing mayap a balita. Babie ke kekayu ing metung a bayung kautusan. Mikakalugud kayu nung makananu ra kayung liguran. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Pedro kang Jesus at kitang na, Ginu, makatapilan ke patawaran ing kapatad kung mikasala kanaku, makatapitung ulit? Mekibat ya i Jesus, Ali, e makatapitung ukdu, nune 70 ukdung tiapitu. Uling ing kayarian na ning Dios kawangis ne ning metung a ari a minyingil utang karing kayang ipus. Mapilan la pa mu ring ayaus na, inyang dela re kaya ing metung a ipus a makiutang 10,000 pesus kaya. Ala yang apamayad, inya inutus ning kayang amu ing mipisali ya, pati na ing kayang asawa at ding anak da, at ing sabla nang pibandian, ba yang makabayad utang. Siniklod ya ing ipus king arapan na ning kayang amu at mekisabi yang mayap, Dinan yu ku pa pung ditak a panaun at bayaranan da kayu. Melunus ya kaya ing amu na, inya pepatawaran ne karing kayang utang at pepaburen neng meko. Dapot inyang kalual na nitang mismung ipus a ita, asaganan ne ing kayang kalupang ipus a makiutang 500 a pesus kaya. Kinuelyu ne, at saka ne sekal a batal, "Bayaran mu ing utang mu kaku," nganang sinabi. Siniklod ya ing kalupa nang ipus king arapan na at mekisabi yang mayap, "Dinan mu ku pang ditak a panaun at bayaranan da ka." Dapot e ya mebisa, nune pepasukul ne anggang e ya mekapamayad king utang na. Inyang ikit da iti ring aliwang ipus, menamdaman la, inya simbung da king ari ing ikit da. Pepayaus ne ning ari ing ipus at ngana kaya, "Tau kang alang kuenta, pepatawaran da ka king kekang utang, uling mekisabi kang mayap. Sukat ka naman sanang melunus king kalupa mung ipus nung makananu ra kang kelunusan." Mibua ya mua ing ari at pepasukul ne ing ipus, ba yang magdusa anggang e mekabayad king alagang inutang na. Nganang memupus Jesus king pamagsalita na, "Makanyan ing daptan na kekayu ning Ibpa kung atsu banua, nung e ko biasang mamatawad." Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Good morning pu kekongan. Good morning pu, Among. Kapatawaran, yan ang sinabi ta nandin, ing tema na ning kekatamung selebrasyun ngeni, 24th Sunday, kapatawaran, forgiveness. Yan ing dimdam tamu karing mumunang pamamasa. Dinan da kayung atlung sangkan. Three reasons why ot kailangan tang mamatawad. Dakal la pu reng sangkan a ren, pero atlu mu, ba tang e masyadung mipapakaba. Atlung sangkan ot mamatawad tamu. Muna, Atin tamung kasebian, ya pin ing sasabian na ning propeta Sirach, king mumunang pamamasa, kung ano ang puno, siya ang bunga. E ka manayang lansones, istung ing tenam mu biabas ya. Ngana ning pamamasa, e ka manayang lunus king Apung Ginu, nung ika mismu e ka biasang malunus. Mumuna ya pung dili ta. E ka manaya, e ka mag-expect ganaka. Ustung ing tatanam mu sama. Nung bisa kang ganaka, mitanam kang ganaka. In short, nung bisa kang mipatawaran, mamatawad ka. Kakadua, ninu sinabing mamatawad tamu? Ya. Ya. Yaku pu, king kanakung bie, adwa la mung simple rules deng tutukyan ku. Adwa la mu, simple. Mumuna, rule number 1, the boss is always right. Rule number 1 ya ita, the boss is always right. Rule number 2, if you think he is wrong, read rule number 1. O reta mu. Pane yang ustu ing boss, rule number 1 ya ita. Itang rule number 2, nung isipan mu mali ya, basan me ing rule number 1. Ninung boss tamu? Ninung boss tamu? Ninu? Ya. Keti king yatu atin tang boss. Pwedeng boss ya i Sir Bobby. Pwedeng boss ya i Mamu. Pwedeng boss ya i Atsi. Uling yang mami e para palengke. Atin kang boss keng opisina. Atin kang boss ketang makibandi ketang tindahan. Istung sinabi ning boss, yan tukyan mu. Itang driver ku, e na ku malyaring dala Balibago nung sinabi ku, munta ka ta ki San Fernando. E malyari ita. Istung sinabi ku, munta ka ta Chancery, karin na ku idala. Keti pa king yatu yan, tau la pa rin. O yang boss e. Keta pung 1970s, deng kalupa kung maputi na buak, balu de ini. Atin tang meging presidente. Kalagyu ne pa yata ning presidente tamu ngeni. Deng medyu anak-anak, e ra ne disnan ita. Detang ausan dang loyalists. Atin yang loyalist yan. General ya pa keng military. Maski nanung sabian na ning kayang boss, tukyan na. Istung sinabi ning boss, lungub ka keng building a yan, at saka ka luksu. Lungub ya ketang building, at saka ya magbalik. Boss, nanu pung floor? Presidente ya pa yan. O nung Dios ya pa ing sinabi. Anya pin itang kaduang sangkan, because he says so. Because he said it. Jesus, ing kekatang boss, sinabi na na. Istung akung sinabi, pwede yang e tutu yan. Oneng yang sinabi e. Mamatawad ka, ngana. It is a command. Nanu itang binasa tamu king Hallelujah verse, dininan da kong bayung kautusan, Kautusan ya, e ya pakisabing mayap, mikakalugud kayu, antimo nung makananu ra kong liguran. O ta pung mamakalulu ing aus tamu king lugal a ini. Apung mamakalulu. Pakibaluan ye pu ita, bata nge mipapakaba, obat Apung mamakalulu, kakatlu, kakatlu. Martes ata ita o Miyerkules, atin ku pung pigmisang mete, 22 years old ya pu. 22 years old. Anyang kutnan ke ining ima, nanu pung kemate na? Balamu ata kayanakan na pa mu. Pekibat na ning ima, meyataki ya pu. Meyataki. Bisa kong mayatake? Retang e bisang mayataki, tas do reng gamat da. Retang e bisang mayataki. Pakatas yu la, diang mabuluk la pa reng kili-kili yu, e bali. Ikayu, e ko bisa. Detang e migtas gamat, mayataki la potang bengi. Balu ye pu ing number one makamate kekatamu, ataki. Balu ye ing number one source ning atake, stress. Balu ye ing number one source ning stress, kamua. Nya ikayu e ko paraging mimimua, e ko makiapus kaku. Neng kayi pu ating mangumpisa, lalu na nung makidad ne, line of seven ne, line of eight ne. E ke pu apatawaran, nana, itang kakung anak. Pila na kang banuang makatagan, e me ka pa mapatawad. Nya nung bisa kang kumaba bie, mamatawad ka. Lako mu na ngan ita sakit lub. Ibie mu kayu. Ayan, pinaku na na king krus. Ala ya la man itang krus a ita. Pakisabi ta kaya, Lord, kuanan mu na ngan. Ilako mu na ngan itang sakit lub. Ilako mu na ngan itang kamua a atyu keni. Ipaku mu na king krus. Kumaba ka bie. Mag-relax ka. E me masyadung pakiramdaman ing asawa mu. Uling yan ing mamie-stress keka. Pero ketang masanting a paralan, e ka gagawang e masanting, e ka gagawang kasalanan. Ating mengumpisal kanaku, 86 years old ne. 86 years old. Anggang ngeni, e la pa misasabi ning anak na, "Ma, aku kaya, dian na ka pang 14 years ning Apung Ginu. 14 years. Istung e ko pa misabi ning anak mu, mate kang dinalan, malungkut ka keng bie mu. Anak me, e me apatawaran? O nung mete ka potang bengi, mete kang e mamatawad? O nung mete ka bukas, mete kang mimua, makalunus na ka man." Nya ngana nitang pamamasa, e mu kakalingwan, ngana ning propeta Sirak, malaso ing katawan mu keng gabun. E ta balu ita nung kapilan. Anya ngeni pa, ngeni pa, ngana pin nitang kasabian, "Send me flowers while I can still smell them." E potang mete na ku karing kagagagaga. Ngeni pa, sabian mu na karetang kaluguran mu, "I'm sorry." Ngeni pa, e potang e na na daramdaman, "Sorry, sorry." E na na daramdaman, ngeni pa. Nya pin ing Apung Ginu, ngeni, sasabian na kekatamu, mamatawad ka. Deta pung atlung sangkan a reta, e ta la kakalingwan. Mamatawad tamu, uling Sinabi na. Mamatawad tamu uling bisa tang kumababie. Mamatawad tamu uling nung nanu ing tenam tamu ngeni, ya ing pupulan tamu bukas. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu. At kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Espiritu Santo, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangamatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding, at king bie alang angga. Amen. Amen. Manalangin tamu king mapamakalulung Ibpa, ba nang ipayabut ing kayang pakalulu karing sabla, at nga tamung manalangin, Ibpa, patawaran mo ring kasalanan mi, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Ibpa, patawaran mo ring kasalanan mi, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Para king balayan ning Dios, ing Santa Iglesia, ban keta king metung a yatung mitmung kagutgutan, maging metung yang tanda ning pamikasundu at kapayapan, ipanalangin ta king Ginu. Ibpa, patawaran mo ring kasalanan mi, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Para karing dinapat dewakan laban kekatamu, karing pepatawaran ta na, at para karetang e ta pa mekapakipagkasundu, manalangin tamu king Ginu. Ibpa, patawaran mo ring kasalanan mi, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Para karing apanasakit tamu, detang ating sapat a kayapan a lub a pepatawad kekatamu, at para karing e ta pa ayaduanan tawad, manalangin ta king Ginu. Ibpa, patawaran mo ring kasalanan mi, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Para karing dinapat mayap kekatamu, detang pepasalamatan ta na at pepakit ing lasang makikaluguran, at para karing taung migkulang ta kapasalamatan, manalangin tamu king Ginu. Ibpa, patawaran mo ring kasalanan mi, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Para karing sablang mamaus Kristiano, karing karelang sarili, ban tang a malugud karela, ban dapat lang mayap karetang darapat marawak karela, ban sumuyu lang e manayang kayablasan. Manalangin ta king Ginu. Ibpa, patawaran mo ring kasalanan mi, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Manalangin tamu king Ginu. Ibpa, patawaran mo ring kasalanan mi, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Ibpa, gawan mong kawangis ning pusu mu ding pusu mi, kanita mikakapayapan king mabilug a yatu, ngeni at kapilan man. Amen. Amen. Mipuri ka, Ginung Dios, king metung sikluban. Mipuri ka, Ginung Dios king metung sikluban, uli ning kekang kayapan, tinggap mi ya iting alak, kayampang mi keka, alang ibat karing ubas. Mipuri ya ing Dios kapilan man, uli ning keyang kayapan. Ibie ta la kaya ding ain ding gamat tamu, ding kekatang sablang dapat at kapagnasan. Mipuri ka, Ginung Dios king metung sikluban, uli ning kekang kayapan, tinggap mi ya ing tinape, ayampang mi keka, tinape bunga ning gabun. Mipuri ya ing Dios kapilan man, uli ning keyang kayapan. Ibie ta la kaya ding ain ding gamat tamu, ding kekatang sablang dapat at kapagnasan. Mipuri ya ing Dios kapilan man, uli ning keyang kayapan. Ibie ta la kaya ding ain ding gamat tamu, ding kekatang sablang dapat at kapagnasan. Ibie ta la kaya. Balu kami kang kabilian, ding kekaming daralanan, ing bukud mung kapagnasan, keka la sanang tanggapan. Tinape ning katawan mu, alak ning mapidaya mu, ain na ning kekang malaya, ain ikamu, Ginu, ing paligayan, ain ikamu, Ginu, ing paligayan. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatang daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug ning Santa Iglesia. Ginu, pakiramdaman mu ring kekeng panalangin, at tanggapan mu la reting kekaming ain. Mananu na sanang ing kekeng pamanyamba magdala yang kaligtasan karing sabla. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatna yu la ding pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin, karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Alang kupas ing aus mu kekami king metung a bayung bie, o Dios ning lugud at pakalulu, parati kang makasadyang mamatawad, makasalanan kami, dapot agkatan mu keng manalig king kekang pakalulu. Ulit-ulit lebagan mi ing kekang kautusan, dapot e mu ke likuan. Lipat na nita, peparala me pa ing Anak mung bugtung, Jesucristong Ginu mi, ba na kaming ibuklud lalung matalik keka, kapamilatan na ning kekang Santa Iglesia. Uli nita, kambe ring sablang koro ding anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, ngaming ngening magkanta. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios mayupaya. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ya ing daratang king lagyu na ning Ginu. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ayin king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne, binye ne karing kayang disipulo at ngana, tanggapan ye iti kongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulo at ngana, tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti, iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan, layun ming pasalamatan keka Ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu, ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco a kekaming Papa, di Florentino at Pasiano a kekaming Obispo, i Rafi ing kekaming Rektor kening shrine, ampon ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose ing esposo na, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian king kekaba ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. O ini pu ing ikanta tamu ngeni. Misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ita mu ngan masikan. Ing kakanan mi, ita mu ngan, king aldo-aldo ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. Mas masikan. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, lalu na neng e ke bisang mamatawad. Ikabus mu kami king kasalanan, idayu mu kami king kaligaligan, kabang panayan mi ya i Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang kakaluguran, kapayapan ing babie ku kekayu, ing kapayapan ku lalakwan ke kekayu. E mu no sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, pamayapan me at bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatiling parati kekayu ngan. At keka anti mu rin. Ibie taya ing kapayapan a ini karing kapatad tamu. Peace be with you. Peace be with you. Peace be with you po. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu ing kapayapan. Oyni ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, mapalad tamung meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot kikkas mu ing amanu mu, kumayap na ku. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka ya tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Il Signore mi rende uno strumento della vostra pace. Make me an instrument of your peace. Dove c'è l'odio, lasciarlo seminare l'amore. Where there is hatred, let me sow love. we are born again. It is in dying that we are born again. It is in dying that we are born again to eternal life. Miren de un momento de la vostra pace. Il Signore. Manalangin tamu. Ginu, mananu na sanang iting pamakinabang a impluensya no ring kaisipan mi at dapat, at antabayanan na kaming tuntun karing kekang kautusan. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iduku yu pu ring buntuk yu para king bendisyun. Ginu, bendisyunan me ing balang metung karing kanakung kapatad a sinimba ngeni, lalung-lalu na ring mig-serve. Saupan mu ke pung mabiasang mamatawad, maging maganaka at mapamakalulu, nung makananung ika, maganaka ka at mapamakalulu kekami ngan. Bendisyunan mu la lalu na ring mag-birthday, ding mag-wedding anniversary, kaniting aldo, kaniting paruminggu, at kaniting bulan ning September. Iti ngan aduan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupaya, ing Ibpa at ing Anak at ing Espiritu Santo. Amen. Dakal pung salamat kekayu ngan, meyari ne ing misa, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Ang puso ko'y nagpupuri, nagpupuri sa Panginoon. Nagagalak ang aking espiritu sa aking tagapagligtas, sapagkat nilingap niya kababaan ng kanyang alipin. Mapalad ang pangalan ko sa lahat ng mga bansa. Ang puso ko'y nagpupuri,